ini hala tuju saya memang dah lancar, tapi bukan kehendak Tuhan pun tidak akan dipelihara oleh Tuhan. Dan Mazmur, saya petik dari Mazmur 1 ayat 3 dan 4, orang yang mengikut Tuhan, dia seperti pohon yang ditanam di tepi pengairan, yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan daunnya tidak layu. Apa sahaja yang dilakukan berjaya. Ini orang yang taat. Sebaliknya tidak demikian orang zalim. Mereka seperti sekam yang dilayangkan angin. Ialah tidak stabil. Dan ayat 32 dan ayat 33. Aku akan menjadikan bumimu tandus hingga kan para musuhmu yang menghuni di dalamnya akan keheranan kerananya. Akan ku serahkan kamu antara kalangan bangsa itu dan akan aku menghunuskan pedang mengejar kamu. Negerimu akan menjadi sunyi sepi dan kota-kotamu akan menjadi reruntuhan. Oh, ini collapse. Bila tak taat, Tuhan akan disiplin. Tuhan akan menghukum mereka yang tidak mentaati supaya mereka sedar dan insaf. God is a God of love. Tuhan bapa kita, seorang bapa memang kalau anak sudah berkeliaran tidak mendengar degil, ambil rotan lah, ha? Kalau masa muda boleh ambil rotan lah. Kalau sudah jadi dewasa tidak akan pakai rotan lagi, tak boleh. Tak guna. Disiplin. Tuhan akan menghukum kita supaya kita insaf, kita sedar. Sometimes kalau kita, memang bila tak taat, God have to pukul lah. Dia tidak akan biarkan kita teruskan. Tapi jangan ulang sampai terlalu banyak peluang lagi. Sudah macam orang Yahudi, terlalu berulangan berapa beribu kali, in the end God just banish them. Ibrani 12 ayat 5 ke 6 mengatakan, kamu terlalu melupakan nasihat yang disampaikan kepadamu seperti kepada anak-anak sendiri. Anakku, jangan pandang rendah pengajaran Tuhan dan jangan tawar hati apabila dia menegur kamu. Because God loves us. Kerana Tuhan mengajari orang dikasihinya dan menghukum sesiapa yang diterimanya sebagai anak. Let's look at the last sentence yang disebut. Dia akan menghukum sesiapa yang diterimanya sebagai anak. Sebab Tuhan love us. Kalau dia tidak hukum kita, maksudnya dia tidak terima kita. Kalau dia tidak disiplinkan kita, mengizinkan kesusahan, mengizinkan penderitaan supaya kita insaf, He doesn't love us. Tapi itu bukan Tuhan. Tuhan memang akan disiplinkan kita kecuali kita bukan anak Tuhan. So God will discipline us supaya kita insaf, supaya kita sedar. Sudah sakit kan? Okeylah, tak ada lain kali, tak ada dua kali, mungkin kita akan ulang lagi. Tapi setiap kali God show grace lah. Kita tahu God is gracious. God sometimes berulang kali. Memang berulang kali. And God will continue to discipline us. Kalau kita asyik negil saja, memang kena disiplin lah. Oh, kalau murid di sekolah tak didisiplin, habis cerita lah. So, of course, sometimes of course we look at kita siapa-siapa yang dituduh dan membuat jenayah, itu satu disiplin also. Walaupun untuk yang mangsa itu dia rasa peaceful, tapi it's a discipline of life.
supaya ada suatu hari mereka yang keluar, mereka akan jadi orang yang sudah berubah. Okay? So, Tuhan, bila kita tak taat, memang Tuhan akan ambil tindakan. He will ambil tindakan. Kalau dia kasihi kita lah. And He love us. And He love us, He will discipline us. Karena disiplin bukan senang, bukan sedap. Kan kita pernah jadi budak juga, ludu. Berapa kali kena rotan oleh ibu bapa. Kena lockout lah. Kena apa? Apa itu? Ya udah kita go out. Dilarang keluar, tak boleh keluar sama kawan. Dikurun. Ya, itulah kalau budak tak dengar. Because we want them to sedar. Nah, akhir sekali yang saya mau kongsikan di sini, jurang daripada honde. Bila kita taat, kita akan, suatu yang akan berlaku ialah hubungan kita dengan Tuhan akan menjadi jauh. Akan jauh. Mungkin tak rasa, mungkin kita sampai tak rasa juga. Tapi bila kita sedar, macam Tuhan tak ada. Macam Tuhan kita tak rasa the presence lagi. Sebab memang we have to search ourselves. Hidup kita memang adakah masih dalam right track? Dosa kita akan memisahkan kita. Ini is a fact, is a truth. Manusia akan terpisah dan berjurang daripada Tuhan. Sebab dalam Mazmur 66 ayat 18 mengatakan, kalaulah ada niat jahat dalam hatiku, Tuhan tidak akan mendengar rayuanku. It's a fact. Kalau we keep sin in our life, we rebel against God, kita tak dengar, kita tak ikut, memang Tuhan, there is going to be a gap. Dan Yesaya 58 ayat 1 ke 2, sesungguhnya tangan Tuhan tidak kurang berkuasa untuk menyelamatkan dan pendengaran yang tak tumpu untuk mendengar. Tetapi kesalahanmu telah menjadi pemisah antara kamu dengan Tuhan, dengan Allahku. Dan dosa-dosamu membuat dia menyembunyikan diri daripadamu sehingga dia tak dengar. So this is the truth. This is the word of God. Jadi itulah satu akibat ketidaktaatan. Sebab ia memang memisahkan kita. So we won't feel the presence of God in our life. Tak ada rasa. Jauh. Kan kita asyik buat yang tak ikut kan. So we always feel Tuhan say A, we do B. Dia say C, we do D. Macam kau relationship lah. Kalau budak asyik tidak mendengar, memang the relationship akan menjadi strain juga. Akan tegan. Dan jadi, saya nak buat satu kesimpulan di sini untuk mengakhiri perkongsian ini. Sebenarnya, bila kita taat pada Tuhan, tak ada yang kita rugi. That's a fact. Kan kita lah lihat, if you obey me, ini semua yang akan diberkati. So, ketaatan pada Tuhan hanya membawa faedah. Faedah dari segi hidup stabil, hidup aman, peaceful in the heart. Peaceful, stable in the life. Sebab Tuhan pelihara. Sebab kita bersama Tuhan. Nyanyi lagu kadang-kadang is a truth. Dalam with God, with Jesus in the vessel, memang we can smile dalam storm, in the storm. So, sebalik